I oti era he ha'ata'a e Ietu e 72 nu'u hāpī haka 'ou 'ā'ana, 'e he uŋa hokorua hokorua 'i ra'e ki a ia ki te kona ta'ato'a ō'ona ka tu'u era, koia ko kī: Te parauti'a, nu'u rahi te nu'u mo to'o mo roto i te haka tere iŋa 'āpī o te 'Atua, pa he katu iŋa 'ā o te kai, 'e nu'u ta'e rahi te nu'u o rāua te katu. 'O ira, ka ani ki te 'Atua ki te kope 'ā'ana te kai mo 'ata uŋa hai nu'u mo katu. E 'ite, e uŋa 'ana au i a kōrua pa he māmoe ki roto i te nūna'a paiheŋa ta'e hae. Hare era o kōrua mo tu'u te me'e ra'e e 'aroha pē nei ē: Ka ai te haumārū 'i te hare nei, 'e mo ai te haumārū o rā hare te kōrua 'aroha he tano, 'e mo ta'e ai pē ira, e ko hauha'a te kōrua 'aroha. Ka tu'u ena kōrua ki te kona e haŋa rō 'ā te nu'u mo haka roŋo atu, e haka ora te māui-ui o ira, e kī: Te haka tere iŋa 'āpī o te 'Atua nā ko hāhine mai 'ā. 'E ka tu'u ena ki te kona 'ina he haŋa mo haka roŋo atu, ka e'e ki te ara 'ai ka kī rō: Te puŋa 'ehu o nei, puhia mai ki te mātou va'e, 'ī he tūtū atu mo 'ite o kōrua te utu'a o te 'Atua ka topa atu ena i a kōrua 'ā. 'Ī au he kī atu, te utu'a mo rā nu'u 'ata hau rō atu ki te utu'a mo te nu'u o Toroma. Ko te 'aroha i a kōrua, e te nu'u o Koratini ē, 'e o Vetetaira ē. 'Āhani i Tiro 'e i Tirona i take'a ai te mana aŋa atu era ki a kōrua, ko huri nō era 'ā te nu'u o ira ki te 'Atua, 'e ko haka take'a nō era 'ā hai nohi rota 'eo-'eo. 'E 'i te mahana o te ture hope'a, te utu'a mo kōrua 'ata hau rō atu ki te utu'a mo te nu'u o Tiro 'e o Tirona. 'E a kōrua, e te nu'u o Kaperenau ē, e mana'u ena e ma'u rō i a kōrua ki te raŋi, ki raro nui era o te pō'ā auahi ka ava ena. Tū nu'u era e 72 ia e koa rō 'ana i hoki ai, koia ko kī: E Ietu, 'ātā ki te Tātane i haka roŋo rō mai hai 'īŋoa ō'ou. 'Ē, i take'a rō e au i a Rukifero viri iŋa mai mai te raŋi pa he 'uira. Ko va'ai atu 'ana au i te pūai mo rē ki te me'e ta'ato'a aŋa atu e Rukifero. Pē ira e ko topa atu e tahi 'ati. 'E te me'e o kōrua mo koa, ko pāpa'i 'ā te kōrua 'īŋoa 'i te raŋi, ta'e 'ō ko haka roŋo atu 'ā e te Tātane. 'I te 'ī o Ietu e te Vārua Maitai, he to'o rō atu 'ā i te koa 'e he kī: He ha'ahana-hana atu au ki a koe, e Koro ē, e te 'Atua o te raŋi 'e o te henua ē, 'o te ta'e haka take'a ō'ou i ta'a me'e nā ki te nu'u mana'u ko rāua nō te nu'u 'ite 'e mārama-rama, 'e ki te nu'u pa he ŋā poki a koe i haka take'a ai. 'Ina e tahi taŋata i 'ite ko ai te poki o te taŋata, he matu'a nō, 'e 'ina e tahi taŋata i 'ite ko ai te matu'a, he poki, he nu'u haŋa nō te poki mo haka 'ite. I oti era, he hoki ki muri o tā'ana nu'u hāpī 'e he kī: Ko te koa i te nu'u take'a i te me'e take'a e kōrua. 'Ī au he kī atu, me'e rahi perofeta 'e 'ariki i haŋa mo take'a i te me'e take'a e kōrua, 'e 'ina kai take'a. E tahi mahana, he haka atu te ma'ori hurio e tahi i a Ietu: ¿He aha tā'aku me'e mo aŋa mo rava'a i te ora 'āpī 'ina he hope'a ra'a? ¿Pē hē hā'aki ena 'i ruŋa i te me'e pāpa'i e Mote? E haŋa koe ki tu'u 'Atua hai haŋu ta'ato'a ena ō'ou, e haŋa koe ki te rua taŋata pē he haŋa iŋa ena 'ā ō'ou ki a koe. Ko tano 'ā ta'a pāhono: Mo aŋa ō'ou pē ira, he rava'a e koe te ora 'āpī. ¿Ko ai ho'i te rua taŋata mo haŋa e au? E tahi taŋata Hurio he e'a he oho a te ara mai Jerusalema ki Jericó. He piri te nu'u toke-toke, toki tā'ana me'e ta'ato'a, koia ko te kahu uru. He to'o mai, he tiŋa'i ki te pi'i-pi'i, i oti era, he hoa, he e'a he tētere. I oho era, he vari te 'orometua Hurio e tahi rā kona. I take'a era, he haka tapa, 'e he e'a he oho rō 'ai. Tu'u tako'a ki rā kona e tahi taŋata Levita, i u'i tako'a nō, 'e he e'a he oho rō 'ai. He vari ia te taŋata e tahi o Tamaria, i take'a era 'i rā kope, he haka 'aroha. He haka hāhine ki tū taŋata era, he va'ai hai vai, he rā'au, 'e he viri hai tapa kahu i te more. I oti era, he haka eke ki ruŋa i te muni, 'e he ma'u he oho ki te hare e tahi, 'e he noho he hāpa'o. 'I te rua mahana, he va'ai ki te taŋata era ō'ona rā hare e 2 lenario, he kī: Hāpa'o koe i te taŋata nei, mo ai e 'ata pau rō koe, mā'aku e 'auhau atu ki hoki mai a au. He ta'a kī: Ko ai o roto o te ŋāŋata era hokotoru i haŋa ki tū taŋata toke era e te nu'u? Ko te taŋata haka 'aroha era i a ia. Ka oho ia koe ka aŋa tako'a pē ira. He oho ia Iesu i tō'ona ara, 'ātā ka tu'u rō ki te kona e tahi. 'I ira e noho era te vi'e, te 'īŋoa ko Maratuka. He haka noho e rā vi'e i a Iesu 'i tō'ona hare. A Maratuka e ai rō 'ā te taina ko Maria. A Maria i noho ai a te va'e o Iesu e haka roŋo 'ana i tā'ana vānaŋa. 'E a Maratuka, i te rahi o te aŋa, he haka hāhine ki a Iesu, he kī: E Iesu, 'ina 'ō koe haka 'aroha i a au? Tō'oku taina ena ko haka rē tahi mai 'ā i te aŋa, ka kī koe ka hā'ū'ū mai. E Maratuka, ¿he aha e haka ŋāruru-ruru tahaŋa ena i tu'u pū'oko hai me'e ta'ato'a ena? E tahi mau nō me'e hope'a o te riva-riva e ai ena, 'e ko rā me'e te me'e haŋa a Maria.